Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái. Ar zibá ICJ court or mazé Gambiyar Justice Minister Mister Dawda Jallow asé, ibár torfóttun Rohingya koumoré genocide goijjé dé híanoré biccác gorí Rohingya koumoré ki ki diya foribó, ar Rohingya koumoré Bormar hókumottú hondilla gorí gunári diya foribó, ar Bormar hókumotoré sáza hondilla diya foribó, inor babote Gambiyar torfóttun ahéri boyan hísafe Justice Minister zibá niki asé, ibár torfóttun hoiyé dé inoré fottí lofzoré onorar muúntu házir goríyum buli acá gorír. Video lamba óileyo onora kucíc gorí saiba buli acá gorír. Foila sátor mazé ek lomborot zedún niki judge ókkol baade court or member ókkol asó, itaráre Gambiyar torfóttun ahéri hotá hísafe court or mazé añára zin niki goríyum, hoiyum, demand goijjum, inoré añí court or muúntu forídde híanor mazé nizoré nize fókor gorír, eén hoiyóre Mister Dawda Jallow torfóttun hoiyé dé dahá giyé. Goto tin háftar mazé Arkanor uttor dháke Rohingya koumor uore Bormar torfóttun genocide goijjé híanoré Gambiyar hókumotor torfóttun court or mazé mozbutir sáte kúlahala goríyoré sóbut fottor loiyóre zibá 1948 or genocide or kanun asé, ibáre báñgi dé híanoré zani faijjé ar azadir sáte biccác gorí fare dé endilla furafur powerful zin niki asé, endilla bútorgua mabalar gujjalittún sóbut fottor ókkol faiyóre Bormaye genocide goijjé dé hían furafur añára biccác gorí. Ar e August macor mazé zin asé dé héçe saádde óite gile genocide or zin niki convention asé, inoré hókumot goríya hísafe court or torfóttun convention ibáre, genocide or kanun ibáre báñgi dé híanolla Bormar hókumotoré zimmadari luwa baibolla buliyóre kanun mutabek hefazot goríbolla uggúa dhaire, yáni Rohingya ókkoloré furafur hók ókkol zin niki asé, inoré hefazot goríbolla ar hínor zimmadarire furafur mozbutir sáte goríbo dé híanoré añára acá gorí. Ar UN or hás goríyoré asól insáf goríbar zimmadari hísafe endilla uggúa organization zibá niki ICJ asé, ibá UN or dá, UN or zin niki member state ókkol, member ókkol asé, itarar zin mehennot ókkol asé, in insáf faibolla buliyóre héndilla añára aró biccác gorí. Zibá niki genocide asé, ibáre hefazot goríbolla dá ar hosúri goijjé dé hínor sáza dibolla Genocide Convention or zin niki wadanama ókkol asé, inoré izzot gorí, maniyoré, héndilla manaibolla sóiyi insáfor sáte ham goríbo dé híanoré añára biccác gorí. Ar tarár zin niki kúla hotá ókkol, Bormar hókumotor torfóttun zin foila cúrur mazé hotá hoiyé dé Bormar agent or torfóttun, genocide olla buliyóre Bormar mazé endilla zimmadari asé dé, héndilla report ókkoloré Bormar pablik ókkolor uore yián ekkán dhoóñr muckilati hálot ar Bormaye dhoóñr ekkán hosúri buli hoiyóre buzé dé yián. Bormaye agottú lóti hoiyé, híyan hálot mutabek ulda ói zargói de dahá zar, kiyólla Bormar military genocide goijjé de híyan. Héndilla sáf sutura sóbut fottor loiyóre dahá zadde híyanolla Bormaye sóiyi ziín asé iínoré luwaibólla kucíc gorédde híyan. Sóiyi sáte zimmadari mozbutir sáte loibolla nakamiyab óiye Bormar hókumot. Yíanolla buliyóre ziín kuthor torfóttun Rohingya jenosaidor kes yíanoré sóiyi sáte elan gorí, Rohingya koumor uore ziín niki nuksani ókkol óiye iín beggín gunári dibolla buliyóre kuthor torfóttun odhar di, héndilla zulúm ottasari ókkol goijjé dé híinot honókkada cók cúba nái, ar Bormar hókumotor torfóttun sóiyi golot forók goríbolla buliyóre insáf yíane modot goríbou. Ar ehónor thaimor mazé jenosaidor zibá niki mamela asé yíanot zibá asól zimmadar asé híba Bormar siniyar jeneral ókkol ar hítara kotole am ókkol gorédde yíanolla buliyóre decóre ódode hókumot goríbolla tará nizoré nize buzér. Só lomboror mazé Rohingya jenosaidor mazé ziín niki Bormar hókumot asé, itará sóiyi insáfor mazé aiyóre zimmadari luwonnán becabeci zoruri. Ar yían izzotor sáte hás goríyóre, izzot asé dé kuthor torfóttun, izzot gorá za dé kuthor torfóttun goríbou buli añára héndilla respectfully acá gorír ar acá asé. Ar zedún niki kuthor judge ókkol ar kuthor member ókkol asé, ar yíanor mazé zedúne niki soforor sáte, rahámotor sáte, sóiyi insáf loi, sóiyir uore tíyaiyóre añárar ziín niki boyan ókkol, ar cúcekká mamela ókkol, ar héndilla furafur izzotor sáte, ar demak diyóre, rahám goríyóre, ar zedún niki kuthor member ókkol ar kormocari ókkol asé, itará sóiyi hamor uore mozbutir sáte tíyaiyóre cántir sáte goijjé dé yíanolla buliyóre Gembiyar hókumotor torfóttun kuthor kormocari ókkol, judge ókkolore cúkuriya goré, hás goríyóre e fúnai ibár mazé ziín niki baáire aiccé dé héndilla alok alok mamela ókkol ar andecá ókkol ar hótora ókkol iínoré golaiyóre saát óite gile héndilla basa biyan gorónor mazé tónzem mutabek kessú kessú héndilla obuzónot aiyé, ar kintu híinor mazé mozbutir sáte diyanor sáte fúni buzí loiyé dé yíanolla becabeci cúkuriya. Baade e fúnai ibár mazé beggíne héndilla demak sáf goríyóre, sáf sutura goríyóre, cúndor gorí, ziín niki sual juab ókkol asé, iínor mazé kuthor torfóttun ziín sual juab ókkol goijjé, iínoreyó becabeci cúkuriya. Ancto nomboror mazé ehón Gembiyar ahéri boyan hísafe aññí nize baze kuthor muúntu foriyum, ar foridde híanoré aññí nizoré nize fókor gorí, eén hoiyóre Gembiyar Justice Ministeror torfóttun hoiyé dé dahá giyé. Há, Gembiyar hókumotor torfóttun duniyar kuth ziyán niki asé, yíanor muúntu nisottú hoiyúm dé héndilla mutabek izzotor sáte demand gorír. Ek lomboror mazé, Gembiyar demand óilde, ek lomboror mazé, 2016 lóti 2018 bútore Arkanor uttor dháke zibá clearance operation goijjé dé héçe bútore ziín Bormar security force ókkol asé, hítarar dá ar hítarar reference mutabek, yáto tarár kontrolor nise asé dé manúic hítarar torfóttun Rohingya koumor uore ziín niki jenosaid goijjé dé híanolla buliyóre Bormar military ar Bormar hókumotor torfóttun zimmadari asé. Ar jenosaidor ziín niki zimmadari asé híinoré Endilla crime híinore hefazot goríbolla, sólibolla, ar hítara zendara goijjé ítarare saza donor mari. Conventionor, UNor kanun convention zibá niki asé, Article 1, Article 2, A, B, C, D ar Article 3A, inore Bormaye báinge. Dui lombor mare, 2016, 2018 mare Arkanor uttor dháke ze niki clearance operation goijjé de, héçe bútore ze niki Bormar security force ókkol asé de, hítara dai hítarar fúañtiya aró manúic ókkol miliyóre genocide gorónor mare furafur modot goijjé de híanore Bormar hókumote conventionor ze niki Article 1 asé, yíanore furafur gorí báinge ar hefazot gorónor mare nakamiyab óiye. Tin lombor mare, Bormar torfóttun hás goríyore zibá convention, UNor kanun, ICJr kanun zibá niki Article 3C asé de, ibáre báinge, zibá genocideore direct yáto publicor muntu goríbolla buliyóre héndilla uksai diyé. Ar híinore rukónor mare nakamiyab óiye. Sair lombor mare, Bormar torfóttun zibá niki genocideor convention asé, Article 3 mutabek, zentara genocide goijjé hítarare saza donor mare nakamiyab óiye, zibá niki conventionor Article 2, Article 4, Article 6 zin asé, inore báinge de híanolla buliyóre saza donor mare nakamiyab óiye Bormar hókumote. Yíanolla buliyóre zimmadari añárattú luwa foijjé engoddé. Fañs lombor mare, Bormar hókumot zin asé ítara UNor kanun convention 5, Article 5 mutabek Pouma Ngare ítara báinge, ar Pouma Nga mare dahái de mutabek zinor zoriya kanuni mutabek héndilla genocide óileyo kanun ókkol bair goríyore ítarare saza diya foré de, kanun bana foré de, inor yó bananor mare Bormar hókumot nakamiyab óiye. Só lombor mare, convention ibáre báinge de híanolla buliyóre tarar zimmadari zin asé, inor notija ókkolor mare Bormar hókumotor torfóttun bordac gorá foribó de híin óilde, ei mare ze niki Article kanun nombor 3, 4, 5 zibá niki asé, ibár mare dahái diye mutabek, duniyar kanun mutabek, ehón ódde mabala zin asé in, zedún niki golti ókkol asé, inore joldittú joldi Bormar hókumotottún ruká foribó. Hás goríyore zedún Rohingya koumor uore ódde zulum goríbar, genocide goríbar ham ókkol asé, in beggín ruká foribó. Yián añárar demand. Baade ek mare héçe demand mare ruká foribó de, héçe ki ki ruká foribó en hoddé de gile, ek mare din Rohingya koumor uore genocide goríbolla direct yáto publicor muntu hate speech ókkol loiyóre ítarare hótom gorí félo lok fuk buli hoiyóre, héndilla inore hefazot gorá foribó, ar héndilla sóiyi action lonor mare tuáñra nakamiyab óiyo de gile, yiánor mare theng elai giyé en hoddé de gile yián tuáñrar hosuri. Dui lombor mare, conventionor Article 3 mutabek héndilla hosuri gorí no faribó de, zedún niki mabala ókkol asé, yáni genocide gorí no faribó buli hoiyóre order de félaiye, hídun zedún niki mabala ókkol hosuri ókkol asé, inore hál goríbolla buliyóre kula de héndilla, bone de héndilla hosuri ókkol diya foribó. Yáni genocide goijjé, genocide goijjé de hítarare kanun mutabek zeddúr saza aiyé, héddúr saza diya foré. Eha, hé manúic híin beggín ar hítarar loi taalukat asé de, zeddún niki manúic ókkol asé genocide loi, héndilla genocide loi taalukat goré de kanun híba mutabek joldittú joldi saza donor mare Bormar hókumot nakamiyab óiye. Tin lombor mare, ze niki duniyar kanun ókkol asé, crimeor kanun ókkol asé de inor mare, Bormaye ziín Bormár bútore jinosaid goijjé dé hítararé sáza dibolla alok goríyoré duniyar kanun mutabek kúrt ókkol kúille dé dahá no za, kanun mutabek kúrt kúla foré. Kintu kúrt ókkol kúliyoré e ziín niki átiyar dóri militari ókkol asé, ítarar torfóttun ar fulic ókkol, baade sikiuriti fors ókkol, baade ar oinno ziín niki guruf ókkol asé, ítara mili zuliyoré Ruáingga koumor uore zulum goijjé dé hítarar zimmadaroré insáf goríbolla kúrt kúliyoré endilla sáza doónor mare ar sáik gorónor mare Bormár hókumot tarár théng dhokmogai giyói, tará no fare, ziín niki kanun nombor 1 odda 2 mutabek Bormár hókumote jinosaid cúlum goijjé dé íinor mare, e mutabek taráre híinoré sáza doónor mare nakamiyab óiye. Kakoi 2 lombor mare, B mare, saá dóide gile artikol 1 mutabek dahái diyé dé héndilla jinosaidor ziín niki tágong ókkol asé, yáni part 2 mutabek zidún niki rifarens ókkol jinosaidor hélaf sáza dibolla dahái diyé, iín beggúnolla Ruáingga koumolla bóliyoré, Ruáingga koumoré jinosaid goijjé dé híanolla bóliyoré, Ruáingga koumoré insáf hísabe Ruáingga koumoré gunári diya foribó. Eha gunári diya foribó dé ar zedún niki tará hárái felaiyé Ruáingga koume, iín beggúnoré wafes diya foribó. Eha wafes diya foribó dé óile ki ki diya foribó yían añára sai. Eha ekor mare ziín Bormár bútottún yáto Bormár baáre górottún, nizor górottún, nizor farattún lori zoó foijjé mojbur óiyoré Ruáingga héndilla zedún asé duniyat yían mare beggúnoré wafes hás goríyoré hefazotor sáte, izzotor sáte nizor góror mare, nizor farar mare wafes Bormáttun luwa foribó. 2 lombor mare Ruáingga koumor ar ziín niki dec bidecót óigiyoi goi dé hítarar zaga, zomin, gór, ar mosjid, modorosa, ar hítarar bañcá ókkol, ar aldol ókkol, guda ókkol, ar zaga zomin, duan dara, guru, sóol, moóic, ar kéti hola, gas gusala, zedún niki hár uggúa Ruáinggattún accíl dé híin beggílin Bormár hókumotottún wafes gunári diya foribó, ar gunári di no faillé híinor dóilla ódode zedún accíl hédun diya foribó. Híinor bodola diya foribó engoddíri. Ar femili ókkol ziín niki asé ítara héndilla izzotor sáte furafur hók faiyóre, ziín femili ókkol loi alok óigiyoi dé manúic ókkol asé, ítara asanir sáte honókkada rukawot sára nizor femili loiyóre wafes dola ói fara foribó. Esótolla añára bidecót di aiccí, añárar bafma decót táki giyói goi, añárattún nizor bafmar hañsé azadir sáte zai fare dé híanoré Bormár hókumotottún uzu gorí diya foribó. 4 lombor mare, Ruáingga ókkolor ziín niki gaa loiyóre duk faiyé dé, yáto demaki zohóm ókkol óiye dé, iínoré arekbar bóri aibolla bóliyoré modot gorá foribó. Héndilla gorónor mare, arekbar banonor mare zeddúr niki zorurot asé, héddur mutabek dabai ocúd, baade demaki duk faiyé dé iínor mare bálai hotá hoóiyoré, ítararé nisíyoré, mafzum magiyóre, héndilla hefazot goré dé, héndilla uggúa kanunoré ar héndilla zatiyoti hamor wojaiyó banaiyóre diya foribó. Eha, zatiyoti wojar banai diya foribó engoddí gile hondilla. 5 lombor mare, ziín niki añzi giyé goi dé asé, añzi giyé dé, yáni 2017, 2018 mare manúic ókkol doriyar mare fori giyé goi, manúic ókkol héndilla gañrai felaiyé, guli maijjé, lorai lorai din asé iín eriya. Añzi giyé dé híinoré tuwonor mare héndilla modot gorá foribó, ar zen tará niki mori giyé goi, hítararé hoiyé dé mutabek yáto tará héndilla andaz goré dé hé mutabek tarár moncá loiyóre zen tará moijjé, hítarar lac ókkolóre wafes Bormár hókumotottún tarár femiliré gosái diya foribó, ar honó forók nogoríyoré taráre góror mare gosái di arekbar zonaza foribólla buliyóre rasta gorí diya foribó. Só lombor or mare, zibá niki forok goríyóre zulúm ottasari ókkol goré dé Ruáingga koumoré asé, ibáre hefazot goré dé yíanoré yó geranti diya foribó Bormattún. Háñt nombor or mare, Ruáingga koum hoóde hín héndilla forok goríyóre ziín niki taalukat gorí iín arekbar nogoríbo dé híanoré yó Bormattún geranti diya foribó. Añctho nombor or mare, Bormar bútore Ruáingga ókkolor azadir sáte aza gorí fara foribó. Borma agagura ziín niki Bormar mare táke hítararé. Ar hárekkán zagar mare tákite restriction nogora foribó, yáni ki saf diyóre noraká foribó, yáni tui Mongdut tákot, ére Buzidong zai nofaribí, Buzidong or mare táki nofaribí, tui gór family só Buzidong zai nofaribí, héen hoiyóre endilla hotá saf diyóre rakí nofaribó. Kiyólla? E decót óile decór hárekkán kunar mare táki faribó. No lombor or mare, Ruáinggar ham hozzo ziín asé, fet fali fare dé ham ókkol ziín asé, iínoré azadir sáte gorí fare fán, ar híin or mare honókkán rukawot notá fán odda, ar forok goragori notá fán, forok goragori ziín asé, iínoré hótom gora foribó. Ehá diyán niki dui lombor kur asé, furafur goríyóre wafes Bormar hókumotottún diya foribó héen hoódde gile, héndilla zodi furafur Ruáingga koumor zedún nuksani ói giyé goi, híin di nofaredde gile, nofaredde gile, Ruáingga ókkol ziín niki héndilla tará nozoriya buzé dé ar tará razi robbot zendilla niki óiye dé íba mutabek saádde óite gile, zen tará niki duk faiyé, nuksani óiye ar zohóm aiyé, ze dur óbou goi, zendilla óbou goi, híinoré tará zodi tará zendilla mage gunári, héndilla diya foribó. Ar híinor alokó modot ziín niki deri foijjonto, hoek bosór foijjonto híinot modot fafán, héndilla yó rasta gorí diya foribó. Héçe bútottún saádde óite gile, ziín Bormar bútore asé dé yáto razinama mutabek zimmadari luwa foribó dé, zedún niki mabola ókkol asé dé héçe bútore gór sára bari sára ói giyé goi dé Ruáingga beggílin furafur fúan hók faa foribó ar diya foribó, ar taráre héndilla hók íinoré loféla dé héndilla mabola muúntu nofán, Bormar hókumotottú ekkán wada gorá foribó buli hoiyóre yó kuthor torfóttun, Mistar Douda Jallor torfóttun demand goijjé. Ehá, háñt nombor or mare, Bormar torfóttun ziín provisional measure asé, ibáre furafur goríyóre kula de héddur gorí mainné dé dahá noza, ar ítara provisional measure oré nomane, manonor mare nakamiyab óiye. Yíanolla ottún hoiyé dé e mutabek, ziín niki article 6A 1, ziín niki asé, iín or mare dahái diyé mutabek, arekbar wafes don, Ruáingga koume hárai félai dé iínoré arekbar wafes don, ar Ruáingga koume zendilla goríyóre demand gorí, ar Ruáingga koumor nizor adoijja goiyáto bái, beça, boin mori giyé goi dé hítarar femiliye zendilla demand gorí, héndilla Bormar hókumotottún diya foribó, yáto gaye ók, yáto dilor mare, demakor mare ocánti óiye dé iínoré cántir furoni hísafe muúntu aní diya foribó, zendilla article or page 86, 1, 2, 3 mutabek. Bormar hókumote genocide oré case ziyán asé, yíanoré Genocide Convention asé dé ibáre báñgi dé híanolla buliyóre Ruáingga koumor ziín niki accíl dé tarár zaga zomin doulot ar insáf beggílinoré wafes diya foribó, furafur citizenship odda wafes diya foribó. Ehá, ódode Article 7A mutabek saádde óite gile, héçe bútore dahái diyé mutabek, ítararé hondilla gorí diya foribó, en ódde óite gile, ze zendilla duk faiyé, zendilla hárái felaiyé, zendilla zohóm ókkol faiyé, híinoré furafur Gunári diya foribó, ar gunári diyé dé híinoré arek motto hoek bosór híinoré thifi táki fare fán, noiya noiya rasta ókkol sátolla manúic uggúa duk faiyé, íbaré gunári donor baade ekkada duan gorí diyé, yáto deri foijjonto thifi hái fare dé endilla udún rasta gorí diyé dé, iíno gorí diya foribó. 8 nombor mari, Article 6A 2 baade Akheng 7 baade kakui mutabek, héçe bútore dahái diyé dé híba mutabek, ziín alok goríyoré diya foribó dé héçe, héndilla dunímikkattún razinama goríyoré diya foribó, ar e kes yíanor mare kuúçor torfottún. Héndilla Ruáingga ókkole mage de, demand gore de, héndilla zodi Bormar hókumote no de de óite gile, ar mabala híinoré ódode kuúçor mare aníyoré hál gora foribó, ar kuúçottún faisala gorí diya foribó. Endilla añára demand goijjí de híinoré kuúçor torfottún cántir sáte ar izzotor sáte fúinno de yíanolla bóliyoré Gambiyar Justice Minister aññí Mister Dawda Jalloh torfottún becá-becí cúkuriya zanair, eén hoiyóre kuúçor muúntu hotáre hótom goijjé dé yíanor yó zana giyé. Eçé kuúçor torfottún zibá niki Gambiyar Justice Minister zibá niki asé, Justice Minister, ibáye zedún demand goijjé, iínoré hámoka kuúçor wokil ókkole kobul goríbo, ar Bormar hókumotottún iínoré hámoka diyaye diya foribó. Kiyólla ibá international law mutabek ibá hámoka Ruáingga koume fade yían hók. Yíanolla bóliyoré zedún endilla noóibo, ARSA zori hoódde, ende, ende hoódde iín, iín honókkada noó. Iín taráttun argument goijjé, itará yó ziín sobut uttor ókkol asé iínoré dhaille, yáto hom az hom deri óibo deri faisala, kintu to faisala to óibo. Te yíanor mazé ziín niki ulda fulda hoór, iínoré fissá félai diba bóli acá gorí. Onorá bái ende beggúne buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba.